জাতগুলো মানাচার বিচার কিছুই রাখলে Bouche-Car, au cœur du Rajasthan. আয়ান দাদা তোমার শ্রীমতী রাধা জাতগুলো মানাচার বিচার কিছুই রাখলে না তুমি দাদা সাদা সিদে Se promener dans Bundy, c'est vraiment faire un bond dans le passé. থানেতে থাকো সদা কুলনাশিনী En তোমার fait, les bidis, ce sont des feuilles de kendu. দাদা কুলনাশিনী তোমার রাধা গিয়ে থাকে না কুলনাশিনী তোমার রাধা গিয়ে থাকে La moto c'est super sympa, mais parfois, comme là tout de suite maintenant, il peut arriver qu'elle fasse des caprices. Première expérience coiffeur ici à Udaipur. Il est en train de me faire une espèce de massage facial. ননিমাখন চুরি করে কলসির ভিতরে ভরে কয় কালারে যতন করে তুমি জানো না কয় কালারে যতন করে তুমি জানো না কয় Jodhpur, à l'entrée du désert du Tar. জানো না শোনো গো আয়ান দাদা শ্রীমতী রাধা জাতগুলো মানাচার বিচার কিছুই রাখলে না জাতগুলো মানাচার বিচার কিছুই Là, je me promène dans le palais de Jaisalmer, une ville qui semble figée dans le temps.